Hello guys, my people, before I continue this video, let me quickly do this video to say sorry to Mary Rahim and Wise One Comedy. Yes, because the way this thing dey go, I come see say Mary Rahim, that is a, as she keep quiet, no mean say that e meaning say Mary know wetin be say she dey do, and I use many words wey I not supposed to use for Mary. You understand? Not knowing say she dey calculate what to do. You understand me? So say in any video, maybe you see my video, you anything wey you hear from my mouth, why? Because if I don provoke, if I don para like this, my body dey spark, I no dey control my mouth again. You understand? I say sorry to you and Wise One Comedy, because the way e be say everything take dey, that is why I use the, maybe I do the video. Me I put am like that. Now, Lord of Lemon, I dey see say you dey say call lawyer, call lawyer, call my lawyer, call my lawyer. Lord of Lemon, you get shame? The same lawyer wey you no go ask, you no go seek for your lawyer for, before you dey do wetin be say you dey do so. When you know say you legally married to Mary, the issue still dey court. You legally married to Mary. You no go consult or ask lawyer say this thing wey you wan do so na crime. You no gree fit go ask your lawyer. Now, na you now come dey ask say you wan talk to lawyer. Call lawyer, call lawyer. Lord of Lemon, you should be ashamed of yourself. This is what I'm saying to you, saying every day. You feel say maybe all those things wey you be say you dey do, say you dey use am take dey, you no dey do anybody. You understand? You dey punish yourself. As everything dey now, you still get person, hatred to give a person. They say, "Wise One, what are you doing here? Wise One, see me, Mary." Wetin you expect when you know say you never fit solve the problem you have? You never solve the problem you have with someone you take to court. You never resolve, you never dissolve. You just go bring another person. You and the person dey stay house together. Eh? Wetin you go expect? I use this media to let Nigeria law agency to know take a drastic action on Lord of Lemon, so that people wey e be say they dey talk say law no dey work for Nigeria, they will now know that law is working in Nigeria. Yes, let them use this as a media to reach everybody. Wey e be say they dey always dey break law. Law, court cannot tell you what to do. This one na court na im send dem come, na no be Mary go arrest them. Court na im send them. Yes, as Mary report to a lawyer, the lawyer now go to court, go and take warrant. You know what is that? Before court now go now say, "Let's go and release Lemon." It will take time because you no go see them for seat. It will take time. Even though a lawyer wan go pay bail am, he must go to court, go and take appeal. You understand? Ask say he wan bail the client. You understand? From there, Lord of Lemon don match break. For you to even stand against wetin law talk. Now you want to fight Mary. You want to go. Make una still try another one. Ugo, you should be ashamed of yourself. I dey tell you every day. You where you know so. And you, I don't know the kind of, I don't know why some Nigerians dey use power, power, power till they do everything. You know that wetin you and Lemon wan put on. Say even though na content una you and Lemon dey do, you suppose to let Lemon know say this thing no go well. Let this thing go and resolve the issue first before posting everything. Go and resolve the issue before. How can you deny this thing? Now, how can you deny this thing? Eh? Do you do or you no do? You no do all those picture wey you, all this thing wey you dey bring dey come out. Wetin e be? Wetin e be? Let me tell you, law wey e be say fit dey hold politicians. Na politicians dey make law wey for Nigeria, and the same law still dey hold them. The same law dey hold politicians. So you wan come talk say na you come wise pass, na you get power pass. Eh, you be Lemon, you be content creator. Even this time around, say as a content creator, na this time you suppose to even enter one chance. Thank God say Mary no let Mary no get strong connection. Yes, if Mary get all those Yoruba strong connection wey e relate to politicians, as you dey come out for Kirikiri, before you come, they go use red take mark your fence there. Say dem wan demolish your compound. Why? Because e belong to government. Before you dey know, dem don call you say make you bring the way money take dey enter your account, international bank account wey you get. Come and explain. You say you be content creator. Now, which tax you dey pay to Nigeria government? You just sometimes you no dey use sense take dey do something. Now you wan dey blame Mary. Lemon, you wan dey blame Mary. Anybody wey be say go come and come talk, come blame Mary, na thunder na go fire una. You understand me? So my mind was thinking that these people was really pranking people, doing content. I go say this thing upon everything wey e be say we dey talk for here, e fight so hard for Mary. Now I come dey look. Now I come say, my mind come tell me say make I pause, make I pause. My people, I come really pause. Since when I pause, na there I come see the light wey e dey. Any way una take bring am, I come dey follow them like that without taking anything serious. Even though they fight, break their each other head, na their own. Not Mary take this action now. Yes, not Mary take action. Lord of Lemon, you know say river, the small river dey your eye wey e dey throway water every time. You suppose want to dey do everything wey be say you dey do. Now you wan dey cry, dey blame person. Eh? You wan dey cry, dey say they put handcuff for your hand. Oga, na so na you disobey court. That is, you break the rule. You break the code, the rule of court. You break am. So you no expect say make you still dey outside. You suppose dey back of bar. You understand? So now wetin dem wan place you put now? Wetin dem wan place you put? This thing, if at all say na you dey right since then, na you dey right since then. Wetin you do to Mary now? Court order both of una to stay at the same compound. You drove Mary away. Now, wetin you get to tell court now? Let me dey ask. And you still go post say you don marry. Your love of your life is Ugo. Every day you dey use am dey pepper person. Eh? You no know wetin Mary dey go through. You no know wetin be say e dey go through. You think say men no dey toast am? Men dey toast Mary. But you want to look how una matter wan be, whether una go go far o, whether una no go go far o, whether una go resolve una issue so that she will not know what to do. But you no fit exercise patience. You bring another one come. Not that maybe you dey knack am now, you say una no get anything in common. You bring am say na this one be your wife now. You get baby mama, you get this one, you get this one. Eh? Now, wetin you go tell police, court now? No, you know Mary can still write there for there to take the same J boy to hospital and go and do DNA. Yes, Mary can still do it before even be come to the family. Before e go even come to family. If you carry your name, say, "Yeah, na you get am," you are free to go. So, Mary, wait, I no go blame you for wetin you do. You do wey 100% correct. 100% correct. 100% correct. See Ugo, one, you wan come dey do anyhow. Joy do the one wey e be say e pass your own. At the end, Mary defeat am. Joy do the one wey e pass your own. At the end, Mary defeat am. So no dey come dey show body, dey show body. Na only push go push you. You understand me? So only push go push you. Sometimes, if na just feel say una fit dey beat lemon, I go feel say na so any other person, every other person be. You wan go drop bag, take dey fight person. You wey you no get home, you wey you no get home, you come carry your bag, come dey stay. Who dem marry? You never even wait make the divorce take place. You never even wait. And na the same you dey pepper the woman. Not that maybe as the woman dey now, you dey pet am, say, "Please, it's okay, it's okay. God go do your own, make you dey pet am." You know, those one no let you do. E no dey let you do. You get lemon. Lemon go beat Mary for right, you go beat her for left. Not to talk of Alex, Babi Alama. Alex with white jalabia. Wetin that one dey do? Go vomit finish for where Mary dey. Afternoon go run go there go eat the vomit. Na so. So my people, na wetin be say e dey go on, na im be this now. Lord of Lemon is seriously crying, looking for help. Who know where e lawyer dey? Make e dey contact am. e no fit call, e no fit do anything. E no fit call, e no fit do anything. Na wetin be say e dey happen to Lemon, na im be this. So my people, make una help me share the video, like the video, follow this page if you never follow, so that make any update wey be say dey go on concerning this issue, we go dey carry am dey come. Why? Because na that one be our work. We no dey do any other thing without bringing update to our people. God bless you all for watching. See you all for next update. So Mary, I am sorry for the language I use for anybody. All my fans, wey e be say that period wey e dey hot, wey some element take come out to say these people are doing prank, these people are doing content. You understand? And many believe, and many wey no still believe. Maybe my video might touch you in one way or another. Please, sorry guys.